Diyos maray na aga, kirari po sa induga po sa mga tugang, kay bakal sa tuyang mga pamigbi, asing kahagadan, idulot po niya ato sa Santa Misa. Munyan po na aldaw, iyo ang ika-anom na Domingo, kan ordinaryong panahon. Ang tema, sa selebrasyon kan Eucharistia, ipinapaabot sa tuya ang mensahe na kita gabos kaipuhan na maglikay sa karatan. Kaipuhan kitang magsarig sa kabutan ng Diyos. Sa pagkuyog sa Diyos noon na kabutan, iuman ang pagsunod kay Kristo sa dalan ni kabanalan. Ang makakaibanan ta po sa banal na misa, iyo po si Reverendo Padre Felipe P. Colvera III. Matindog pang. Ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo nga kurang nanta. Ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Sumaray na aga sa indo ka Bos, mga tugang. Diyos maray na aga man po, Father. Ako, untas itong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kapos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kakurangan ng Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan. Hasin pagkapatawada ang itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen.
Diyos Ama. Amen. Mamiibig kita. O Diyos, Ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos asin tunay, tuguti kami, hulikan sa imong grasya, na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Lotorhiya kan tataramon. An balaog nin katalingkasan, iwinara sa satuya kan Diyos. Minamawot nin kagurangnan, nagamiton niya to an balaog na ini, susog sa iyang kabutan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. Kung uyon ka, magigibo mo ang katugunan, asin ang pagsunod ka iyan na sa imong kagustuhan. Kalayo asin tubig, ibinugtak sa atubang mo. Unaton mo ang sa imong mga takyag sa anuman na gusto mo. Sa atubang ning tawo, yaon ang buhay asin kagadanan. Itatao sa iya an anuman na sa iyang pilion. Madunong ang kagurangnan, makangangalas asin nahihiling ang gabos, ang sa iyang paghiling, yaon sa mga may pagkatakot sa iya. Aram niya ang labanggibo nin tao, dai niya sinugo ang sa iyang si isayman na harayo sa Diyos, asin dai niya tinugot ang magkasala. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maugma sinda sa na nag-uutob kang kabutan nin kagurangnan. Maugma sinda na nag-uutob kan kabutan nin kagurangnan. Maugma sinda na ang buhay daing digta, naglalakaw sa tugon nin kagurangnan. Maugma sinda na nag-uutob kan sa iyang kabutan, naghahanap sa iya bilog nindang puso. Maugma sinda na nag-uutob kan kabutan nin kagurangnan. Itinao mo sa inda ang sa imong mga tugon, buot mo na maimbod nindang utubon. Ang sakong mga lakad, magdanay lugod sa pagsunod kan sa imong mga pagbuot. Maugma sinda na nag-uutob kan kabutan nin kagurangnan. Bendisyon ni ang surugoon mo, mabubuhay ako, asin kukuyugon ko ang tataramon mo. Buksan mo ang sakong mga mata, asin mahihiling ko ang mga ngangalasan kan tugon mo. Maugma sinda na nag-uutob kan kabutan nin kagurangnan. Itukdok mo sa ko ang dala nin sa imong tugon, kukuyugon ko sagod sa kataposan. Patuoda ako sa pagkuyog kan sa imong tugon, sa pagkuyog kaiyan nin tudok sa puso. Maugma sinda na nag-uutob kan kabutan nin kagurangnan. Kung namumutan ta ang Diyos, magsasarig kita sa iyang kadunungan. Sa tabang kan Espiritu, ako unta ang sa iyang kabutan, na iyo ang ginikanan, nin tunay na kaugmahan asin karahayan. Hinanyugon po niya to ni kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad, pinag-uulayan ta ang kadunungan na yaon sa tunay na Kristiyano. Kadunungan bako kan kinabana ini, bako kan mga prinsipe sa kinabana ini na may katapusan. Pinag-uulayan ta ang kadunungan ng Diyos na natatago sa misteryo, kadunungan na itinago ng Diyos para sa satong kamurawayan,
bago nagpuon ang panahon. Kadunungan na daimidbid kan mga prinsipe, kaining kinaban. Hulit ako namidbid ninda, laikuta na ninda ipinako sa krus ang kagurangnan nin kamurawayan. Siring sa nasusurat, itinukdo niya to ang mga bagay na dai nahihiling kan mata, asin dai nadadangog kan talinga. Mga bagay na dai naaabot kan isip nin tawo, mga bagay na inandam nin Diyos na mamuot sa iya. Ini ang mga bagay na ipinahayag nin Diyos ato sa tabang kan Espiritu. Ang gabos na bagay sagkod sa mga misteryo nin Diyos na tutugkad kan Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, susok kay San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iya mga disipulos, kung sa indong katanosan, dahil lumampas sa katanosan kan mga eskriba, asin fariseyos, dahil kamo makakalaog sa kahadayan nin langit. Itinugdo sa indo na ang sa itong mga magurang tinugon, dahil kamagadan, asin ang nakagadan huhukuman kan banal. Ngunyan sinasabi ko sa indo, ang naaanggot sa tugang huhukuman kan tribunal, ang nagmumuda huhukuman kan sanggunian. Ang magsabing rungaw sisilutan sa kalayo ni Jehena. Itinugdo sa indo ang tugon, dai ka magdurog sa bako mong agom. Ngunyan sinasabihan ko sa indo, sinasabihan ko kamo, ang minahiling sa babaeng may agom asin buot magdurog sa iya, nagkasala na ning adulteryo sa iyang puso. Itinukdo sa indo na ang satong mga magurang tinugon dahil magsumpa nin basang lamang utubaan sa imong panuga sa kagurangnan. Ngunyan sinasabihan ko sa indo dahil nanggad kamo magsumpa na ni sa langit hulit ayan ang trono nin Diyos, ni sa daga hulit ayan tungtungan kan sa iya mga bitis. Sabihon na opo kun opo, asin dai kun dai. Ano man na lumabi ka iyan, minagikan sa maraot. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na agaliwa sa Indogabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Yung nakaaging simana, mantang nagdadalan ako ng TV, nahiling ko itong news item kan sarong motor, ang nagdadaraning motor na nag-counterflow sa tinampo.
sala na ngani ta nag-counterflow na, nag-agi pa siya duman in between kan sarong garo dakulang sasakyan o SUV and garo bus ito o nag-counterflow na, nag-agi pa siya duman, din na sandwich siya duman sa tahaw kang duwang dakulang sasakyan. Maray lang ta, dai man nagadan, pero nagsagyad ang sa iyang motor. Minsan dai niya ito masabutan pag igwaman ng mga traffic rules pero dai sinusunod. Igwanin mga lane na dapat sunodon pero dai ginigibo. Aram taman padagos na igwanin mga lane, halimbawa traffic rules, and primeramente para sa kaligtasan ng tao. For orderly life, para sa maray na sistema, para sa karahayan kan gabos. Kaya igwaning lay na dapat na sunodon. Pero kita man matitibay kita kung pwedeng lumusot, nalusot kita. Kung pwede tang hiluton, gibuhon na anong paagi, tangani na magibot ang sa tuya mga kagustuhan. Naguhuna kaya kita na hulit ta igwa kita ning kakayahan na magibo kan gusto ta. Pwede tang gibuhon ano man na gusto ta. Pero bakong siring, bako iyan ang tama, bako iyan ang totoo. Siring man na igwanin mga tugon ay tinawan kagurangnan. Asin ang tugon, bako tangani na ulangon ang mga kapritsyo ang tao. Igwaning tugon, bako tangani na gibuho na difficile ang buhay. Igwaning tugon, bako tangani na magabatan kita. Igwanin mga tugon, tangani na igwanin paagi, tanganing mas mabuhay kitang maugma, matuninong, orderly, asin ligtas ang buhay nin tao. Can you imagine a life kung mayo nin mga rules, kung mayo nin mga lay, na ang kada saro, mabuot lang sa paglaog, sa imong pagsadiri, madyan lang sa imong harong, tangani, nagibuhon ang sa iyang gusto. After all, ini ang kagustuhan ko. Kaya igwangin mga tugon, igwang itinaw ang tugon ang kagurangnan, tangani na kita mabuhay na mas maugma. Asin sa katapusan, igwanin mga tugong tanganing giyahan kita sa pagkamit kan pinakamagayon na pangiturugan ng mahal na Diyos sa tao. Asin ano po iyan? Ang kaligtasan, ang langit, ang buhay na daing kasagkuran. Ang inot na babasahon, papasabot sa tuya sa libro ni Sirach na mysteriously mantang tinawang kita ning tugon, tinatao sa to ning kagurangnan, itinutok do sa tuya ang tama kung paano mabuhay na matanos. Pero mysteriously dahil niya kita, kumbaga mantang tinutok do niya sa tuya ang tamang direksyon, pero tinawaan kita ning libertad sa pagkuyog asin pagibo ka ini. Kasi kaiba kan mga tugon, iyuman ang kakayahanin tao sa pagpili asin sa pagdesisyon. Kaya sabi ni sa inot ang babasahon, magi kam pilion nindo ang tama. Pilion nindo ang tama. I have given you the choices, the choice to live or to die. Anong pipilion ta? Siyempre pipilion ta permi ang mabuhay na tama. Anday pagkuyog sa tugon, sabi sa inot na babasahon, iyo ang pagkakasala. Pero ang kagurangnan, ang Diyos, tinukdoan kita, tangani na kuyugon taan tugon. Kaya nga sa kaduwang babasahon, sinasabi sa tuya, kay puwan ang tao magin madunong. Magin madunong. As in, ang pagiging madunong, iyo ang mabuhay kita, susog sa giya kan espiritu, na magtutukdo sa tuya, kan mga maninigo sa buhay. Kasi pwede kitang maghuna na iyo na ini ang marahay. Hulita, ini ang conveniente, ini ang komportable. Pero baka ang hinuhuna niya to na marahay, iyo ang magdadara sa tuya sa mas
iya magdadara sa mantang magtataon ng konvenyensya sa buhay, alagad bakong susog sa kabutanin, mahal na Diyos. The Lord is so much concerned about the salvation of man. Kaya ipinadara niya ang sa iyang aki. Tangani na itukdo pa sa satuya ang tunay na paagin in pagkuyog sa kabutaning mahal na Diyos. Kaya ipinadara niya ang kagurangnan. Unfortunately, kan si Kristo niya on di sa kinaban, he was branded as breaker of the law. Bakong iyo po, sa kadakla na beses, permi siyang pig-ako saran, iningiyang taong ini, dangiyan nagsusunod kan, tugon manunungod sa pagkuyog sa aldaw kan Sabath. Dangiyan nagkukuyog kan mga itinutugon, bakong arog sa tuya, tinutugutan niya nga niya magharanaw ang mga disipulo, dangiyan magharanaw ang mga disipulo bago magkakan. Lagad sinabi ning kagurangnan sa Ebanghelyo ngunyan, paano kita tunay na magkukuyog kan tugon? That ang pagiging ang pagkuyog sa tugon bako lang pagibo na harayo man sa puso, pagibo na mayo man sa buot. Itong inaapod niya itong outward fulfillment of the law. Kaya nga ni sa Ebanghelyo, ang challenge sa tuya nin kagurangnan, kung sa indong katanusan, dahil lumampas sa katanusan kan mga eskriba, asin fariseyo, dahil ka mo makakalaog sa kahadayaan nin langit. Butin kagurangnan, tukduan kita, look into your hearts, look into what your intention, look into your mind. Ano ang rason, ano ta ginigibo ta iyan? Ano daw ang puso nagkukuyog, tunay na nagkukuyog sa bagay na sa tuyang ginigibo. Pero baga sinasabi ng kagurangnan, you are not here for mere compliance. Tanganing mahiling kan iba na, oy nagkukuyog ini, pero ang puso, huli taday nahihiling kan tao, ang isip, huli taday nahihiling kan tao, pinapasipara niya ito. Nagaruba kong mahalaga sa ethics, sa konsiderasyon, kan tama asin sala, kan maninigo asin dapat, iyo ang intensyon kang nagigibo. Tinutukdo yan sa tuya. Kung kaya nga ni, minsan ang marahay nagibo sa paghiling kan iba na marahay, pwedeng maraot ang katotoohan, taano, huli tasalaan ang intensyon sa paggibo nin marahay. Look into your hearts. Look into your intention. Ano ta ginigibo niya to ang siring na bagay. Sa Ebanghelyo, sabi ng kagurangnan, tinutugon niya, sinabi niya, sinunday ka mo magadan, asin na nakagadan, huhukuman kan banal. Ngunyan sinasabi ko sa Indo, ang naaanggot sa tugang, huhukuman kan tribunal. Ang paggadan, bako lang da ipagibonin maraot sa kapwa, masabi kita, ay Father, dahil lamang akong kinulugan. Dahil pa ako nakagadan ng tao, aram ko bawal iyan. Pero pirang beses kita naaanggot, asin sagkun ngunyan, anggot pa kita. And how many times in our hearts, in our minds, ginagadan ta ang tao, pinapakaraot ta ang tao, iniisipan niya to ning maraot ang tao. Ang paggadan, garo baga sinasabi ning kagurangnan, minapuon sa isip, minapuon sa puso. In fact, ang tunay na pagkulog, bunga kang kaanggutan na yaon sa puso, asin isip, kaya nakakagibo kita ning maraot sa kapwa. Sinasabi niya sa Indo, daig ka magdurog sa bako mong agom, pero sinasabi ko sa imo ngunyan, ang minahiling sa babaeng may agom asin buot magdurog sa iya, nagkakasala ng adulteryo sa iyang puso. Parehas man sana. Kung iyo po, ang mga bagay na mga rigsok, mahihiling niya to, bako sa pagibo na ning maraot sa kapwa o tumang sa kapwa, ta pwedeng nagingisi lang sa imo, nagingirit sa imo, pero paano ning karigsukan sa isip, sin sa puso. Ang pagibo ning maraot o kadustaan sa kapwa, inot na minapuon sa puso, sin sa isip nin tao. Sabi ning kagurangnan, look into your hearts, examine what is inside of that heart, tangani na tunay na masabi niya to, ako tunay na nagkukuyog kan kabutanin, mahal na Diyos. Live truthfully.
Sabi ng kaguranan sa hurang ebanghelyo, sa huring parte kan ebanghelyo, live truthfully. Mean what you mean. Say yes if yes. Say no if no. Maging matunay, sabi ta kan, integrity kan buhay ng tao. Ang mahalaga, bako lang ang nahihiling kan mata. Ang kagurangnan pa may naghihiling sa puso ng tao, sa isip ng tao. Sabi ka yan ang trono ng Diyos sa buhay niya to. Diyan niya kita kinakaulay. As yan ang basihan ng kagurangnan kan tunay na pagkuyog sa tuguning mahal na Diyos. As in, mahiling niya to, bako palan madali, bakong iyo po, bakong madali. The Lord demands so much from us, tanganing makuyog niya to ang tugon. Bakong madali kasi dakul aman ang nagahalat na balos. Dakul aman ang premyo na nagahalat sa satuya. Pwede nga ni na sa paghiling kan iba, maraot kita. Pero sa mata ning mahal na Diyos, marahay kita. Kasi kadaklan na beses, ang mga marahay na ginigibo niya to, sa paghiling kan iba, maraot. Alagad sa mata kan mahal na Diyos, kung totoo asin tama ang sa itong ginigibo, kita tunay na maimbod sa iya. Kaya sabi ng kagurangnan, ini kaya shortened version kan ebanghelyo, dapat magkaigwa ngayon ng spiritual surgery. Ano man ang mga bagay na nakakaulang, dapat halion. Kaya kung ang sa imong ngayang mata ang nakakaulang, hulwata. Kung ang sa imong kamot ang nakakaulang sa pagpapakabanal, putula. Kung ang sa imong bitis ang nakakaulang, putula. Maray pang saro sa na ang mata mo, saro sa na ang sa imong bitis o kamot, kaysa sa kumpleto man ang parte kan sa imong hawak, alagad nyaong kaduman magtitio sa ikaduwang buhay sa impyerno. We always want a happy life, a peaceful life, a heavenly life. Ang pangapudan ng mahal na Diyos, nin kabanalan para sa to, iyo ang tulay, pasiring sa siring na buhay. Asin ang langit, minapoon, digdi po sa daga, sa pagkumpli niya to, sa tugon kan mahal na Diyos. Amen. Matindi. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasakuran. Amen. Nag-aaram kan mga katibaadan, nadarakan sa tuyang pagsarig, sa mga kinabano na kaugmahan, maludo kitang mamibi sa ama sa bihonta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magdanay na mapangyaring tanda kandalan, pasiring sa kaugmahan asin buhay daing kasagkuran. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanuod kitang magsarig sa mga espiritual na bagay na naglulubos kan sa tuyang buhay, asin bako sa mga material na rugaring na nagpaparibok sa satuyang kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing padanayon niya tong bukas ang satuyang puso sa mga nangangaipo, asin magtabang sa gibo ni Kristo para sa pagpaumay asin pagkipag-ulian. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin mga biyadi, makamati kan pangataman ni Kristo, huli kan pagkamuot kan sa indang mga kanatad asin katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asin katuod, mag-ugma kaiba si Kristo sa katuninungan asin kapahingaluan nin langit.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, kay raki kaming mga daing sukat, paliwanaga ang samuyang buhay kan sa imong katotoohan, asin warasi kami kan grasya na isabuhay ang mga katukduan kan sa imong aki, si Yesu Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tangani nga sako asin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imo makamot, para sa kumawa na sim kamarawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdulot, maglinig asin magbago sa mo, dangan magin borabot nin kabayadan na daing kasagkoran, para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minisan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwakan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo, ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
Kagurang na ni kananggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kasamong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagot sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, sin pagpasalamat binaaki ni, asin tinao sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayo na sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyamanin kali, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sin kan sa mong Obispo, si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girom dumasa sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhena ina kan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, ka mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos so na kaugalian, nanganghas kitang magsabi.
kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, mandang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kakurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin pagkaniguan na siya mapatuninong, sin magkaburonyog, susok sa imong kabutan. Ikaw na nabubuhay as sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Mamibi kita, kagurangnan kaming nagkakan kan mga langit no nakakanon, namimibi, nadanay kaming magmauot kainiman sana, nahuli ka iyan kami tunay na nabubuhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po sa nakakapirang anunsyo. Enot, sa maabot na February 18, iyo ang Merkules de Ceniza o Miyerkules din Panguros. Susunodon ang regular na schedule kan misa sa parokya sa oras na alas 5, alas 6, asin alas 7 sa pagkaaga, asin 5:30 sa pagkahapon. Ipinapagirumdum man sa gabos na inial daw din pag-ayuno sa mga nakakukumpleto na kan edad 18 anyos hasta 59 anyos, asin abstinensya o dai pagkakan karne sa mga edad 14 anyos pataas. Ikadua, sa maabot na March 21, 2026, Sabado, sa oras na alas 3 din hapon, magkakaigwanin pagkumpil digdi sa satong parokya. Inibukas sa gabos na binunyagan na may edad 12 anyos pataas. Sa mga interesado, makihumapot na lang tabi sa opisina kan parokya asin magdara nin baptismal certificate. Ikatulo, in relasyon sa selebrasyon kan Easter sa maabot na April 5, ang parokya nag-iimbitar sa mga magurang na buot iayon ang sa indang aki sa Easter Angel ngunyan na taon. Pwedeng makihumapot sa opisina kan parokya o maghagad nin forma sa pagrehistro kan sa indang aki tanganing may ayon sa nasabing aktibidad. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Cynthia Escosar, and Janet S. Reds. May God's great intercession be na Our Lady of Peña Francia reward your generosity 100-fold. Salamat po. Alisa sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog panggapas. Saro pa pong pahabol na anunsyo sa this coming Wednesday, normally ginigibo po ang pag-istasyon duman sa cathedral, pag-istasyon kay Iban Arsobispo sa pagpuon kan panahonin Kwaresma. Sa mga buot po na mag-ayon o magpartisipar sa nasabing aktibidad, alas 5 gigibuhon ang Via Crucis duman sa Patiokan Cathedral sa Ash Wednesday, this coming Wednesday. Kaso bago may nagingirit, pagsabing edad nga 14 anyos pa, 59, tapos na nga kita, dahil na kita pwede mag-ayuno. Lampas na nga kita. Mantang totoo po, pero dahil mga sa itong nag-uulang, na kung pwede, asin kaya pa, tayan gawin nin pagpinitensya asin sakripisyo, ay dinudulot niya to para for our spiritual upliftment, kaya kabayaran ka sa itong mga kasalan, dahil man kita inuulang, miski 59 years old up na kita, pwede pa manggirare mag-gibo ka iyan. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.